Die Band des Abends ist schon da. Die Tüdelband tourt seit 15 Jahren mit ihren plattdeutschen Liedern. Von Festivalbühne bis Dorfkrug. Für mich ein bisschen Heimspiel, weil ich hier in der Nähe aufgewachsen bin. Und von daher freue ich mich besonders, hier heute zu spielen. Die Tendenz ist schon auch so, dass immer weniger, also in Dörfern stattfindet an Live-Veranstaltungen. Und uns ist das besonders wichtig, in unserem Tourplan zu zeigen, so, ey, wir möchten das, wir kommen auch in kleinere Ortschaften und spielen da unsere Konzerte. Früher war es so, dass das Leben im Dorf halt, ja, noch viel lebendiger war, dass man gemeinsam die Abende verbracht hat im Dorfkrug oder so. Und das ist immer weniger geworden und von daher ist es total wichtig auch, dass wir Konzerte halt auch im Dorf spielen. Als das Konzert beginnt, platzt die Scheune aus allen Nähten. Und die Tüdelband singt von Tohuus. Wie passend für diesen Abend.